Maka bék susah-susah. Bék neupeubeban droeneuh, perbanyakkan istighfar kepada Allah. Lôn peugah haba meunoe-meunoe, lôn khém-khém, kadang-kadang lôn muphom rayeuk bacut. Lôn peuteugas, kon beungéh, lôn peuteugas. Ka lheueh tamusyawarah baroe i luwa kah? Na meureumpok-meureumpok lôn ngon ureuëng droeneuh i luwa baroe. Bék nyan buet haram tuah. Na nyang kukirém ureuëng. Peugah that bak jih bék. Nyang tanyong soe peugah, ka peugah amanah lôn. Idroeneuh peugah, neumusoh-musoh. Cuman lôn hana keukuatan sapeue, nyang na mampu lôn, lôn sampaikan. Lôn nyang na lidah, lôn peugah ata nyan pih hana kutueng upah. Lillahi ta'ala lôn coba, beukarena Allah. Hari ini kita dipertemukan kembali. Karab rata gampông lôn na kutreun dan lôn na kutamong lam gampông droeneuh. Mungkin até lôn jak u gampông droeneuh, droeneuh mantong dalam rantau hana woe gampông. Teutapi lôn ka lôn kubalek-balek bahasa. Cara meutuah, ka sép geutanyoe nyoe, bék lé neutamah cara laén. Nyang peureuté awak nyoe, nyang peureuté aneuk miet nyoe dayah, meunyoe kupeulheueh bandum, nyoe uroe nyoe ka lôn pasang badan. Sakét makét hana lôn rumpok éh malam. Sabab siuroe hana kuteubiet, siuroe aju hana meuasap debu. Nyoe lôn jak-jak lagée nyoe meurumpok ngon sidroe dua nyang ka treb-treb hana meurumpok. Geutanyong keuadaan lôn, lôn peugah. Neujak keudeh u dayah, ideh dayah tapeugah haba. Lôn hana kulakée sapeue. Ngon neupeugah droe gara-gara beuban udeb neupeubuet salah. Seubeutôi jih lôn payah kupeubuet salah cit. Sabab beuban nyang na di ateueh ulée lôn hana teupeulée droeneuh. 10 juta gurée uroe, kamu jaweueb. Nyan keu jajan makan 10 juta siuroe. Maka lôn nyoe kulakée doa bak ulôn droe. Doa ulôn droe geuteurimong lé Allah. Ulôn droe ulôn teungoh taubat. Bék lé neupeubuet salah. Neubeudôh teungoh malam neukada seumbahyang. Inilah waktu terbaik. Fa iyyaya fa'budun. Kalau di luar sana kita tidak bisa beribadah, maka nyoe ka geujok tempat nyang gét lé Allah untuk beribadah. Maka beribadatlah. Selama untuk kepentingan ibadat, ureuëng nyoe mandum geubantu. Hana ija krong, geujok ija krong. Bahkan leubeh ata nyan. Bék dawa-dawa, inong bék peuke-peuke, bék kriet-kriet geutanyoe lam penjara. Bék ideh kriet rot keunoe liet hiet. Aduh, cok-cok rukok nyang lalu kiai go rukok. Até na piep ju baju-baju tepo. Oh, até hana, dia biasa ju puasa lom. Nyoe watée untuk berubah geutanyoe. Meunyoe inong hana tameusyara, pat tameusyara lom. Persahabatan nyang na di sinoe, ini adalah persahabatan nyang neupertemukan lé Allah. Saboh sapat geutanyoe trok keunoe. Adak jeuet bék na dendam, bék na beungéh-beungéh. Meunyoe neukalon na ngon nyang teungoh dalam terpuruk, gobnyan deungon masalah droe han siap jantong, neunaseuhat. Neubi teumpat keupada gobnyan. Neubi teumpat keupada gobnyan untuk geucurhat. Bék neuejek. Mandum tanyoe na salah. Kenapa bisa salah? Karena kita tidak sanggup melawan syaitan. Hancurkan kejahatan, selamatkan para penjahat. Ureuëng nyang ka jahat, ureuëng talo ngon iblih, ureuëng talo ngon nafsu. Nyang peureulée tamuprang ngon iblih ngon nafsu. Ureuëng sakét, nyang peureulée peuubat peunyakét, nyang peureulée peugadôh peunyakét. Ureuëng ka sakét nyang putai lanya lom meuninggai geuh. Nyang peureulée pinah peunyakét keujahatan nyan sama-sama tameupeuingat-peuingat. Dan seumoga nyang tapeugah nyoe jeuet seumangat bagi lôn. Lôn meudoa keu ureuëng droeneuh. Dan nyoe ka meurumpok ngon ureuëng droeneuh, insya Allah Taala dak hana kututhon nan bandum deungon leungkap. Lôn woe keudeh u dayah, lôn peugah bak aneuk miet nyoe i dayah. Lôn yue meudoa keu ureuëng droeneuh, kiban nyang gét geubri lé Allah. Meunyoe gét teubiet, teubiet. Meunyoe gét duek inoe, ka keu inoe jih. Jeuet meunan keunoe. Nyan hadiah ka keunoe jih. Ha. Meunyoe memang ngon inoe jeuet taibadat leubeh dekat deungon Allah, ka gét inoe. Daripada trok luwa talawan Allah Taala lah. Insya Allah, Allah Taala pasti memberi yang terbaik kepada orang yang beriman. Meunyoe tapeugah hana gét, nyan karena kesalahan droe. Allah Taala han geubri cobaan yang melebihi daripada kekuatan iman. Wallahu a'lam.